tere jälle , Karel ja Martin majandavad siin ja Drifti meeskond , vaatame , mis tänases episoodi meil toob . Martin on arvuti taga ja räägime siia algusesse kohe meie heast koostööpartnerist Surfsharkist , kes on meile taaskord appi tulnud ja mis see Surfshark teeb , Martin ? Oi , ta teeb igasugust asju , aga täna ma avastasin ühe uue . Nendest me oleme rääkinud siin , kuidas ta sinu privaatsust kaitseb . Geoblokkidest saaks mööda . Ja saad vaadata välismaa kontentit Netflixidest . Näiteks, muudest asjadest . Aga täna ma avastasin täitsa naljaka asja , et ma connectisin lihtsalt Eesti serverisse . Ma ei tea midagi , tegin siin , vaatasin netikiirust kontrollisin . Siis praegu on mul see lahti , see sait , kus saab netikiirust kontrollida . Sa näed , palju siin on reklaame , 1, 2, 3, 4, 5 tükki ühe lehe peal . No nii , ja siin... tee oma matšikud . Surfsharkil on see Chrome'i extension ja siin on Clean Web . Ja kui sa seda nuppu vajutad... Nii. Mis on? Must lett läheb valgeks või? Nüüd teed refreshi. Boom! Kõik asjad kasusid ära kule. Yeah. Tegid igavaks lehe. Kaotsid kõik reklaamid ära ja nii ka lihtsalt. Ja palju puhtam on kõik. Ei, no palju puhtam, ilusem, jah. Ja ega see täna need veebisaidid kõik on ütleme niimoodi, et seda reklaami päris paksult teisi ja see on üks moodus, kuidas saab Surfsharki abil siis pääseda mööda nendest reklaamidest. Ja kusjuures see toimib paremini kui see tavaline adblock, kus veebisaidid suudavad tuvastada seda adblocki, aga Surfsharki reklaamid blokeeritakse võrgu tasemel juba. No võt, vaata siuke põnev asi ja meie sooduslink on all descriptionis, kus võib lausa 83% või 84% soodustust saada ja esimesed kuud tasuta. Nii et pange endale Surfsharki prillid ette ja minge surfake kliinilt veebis ringi. Nautige paast veebi. Ja saate turvaliselt meie videosid ka vaadata. Ja vaatamegi, mis tänases videos juhtuma hakkab. Et tegelikult need prillid, mida näeb läbi seinte ja nähtamatud siin need, läbi liiete. Tegelikult oli 5 minutit tagasi, oli relakas käes just. Jah. Oh, vampiira ja merch on Nissani bagasnikus või? Mingi imeliku värvi Nissani bagasnikus. Sellega on üks pikk story selle autoga või? No, mis ta nii pikk on, aga siuke väike story on, et meil oli värvivalikus täpselt siuke puudu. Et seda ei olnud, et Martin arvas, et peaks ikka ära võtma selle. Ei, merchi vedamas kõik kaubikud või? Aga merchi vedamas kaubikud või? Tegelikult meil on kaubikud, näed, CityBee on olemas siin. Et ei ole sponsort CityBeelt, lihtsalt teeme tasuta reklaami. CityBee inimesed võivad meiega ühendust võtta ja teeme võibolla vaja pikema koostöö. Me võime iga päev sõita nendega. Me võime iga päev sõita nendega, kui bussid antakse. Aga täna meil on lihtsalt bussi kiirelt vaja, et transportid ühed lauad. Meiega võttis ühendust üks väga tore fänn, kes ütles, et ta nägi ühes videos, et kuidas Martinil kukkus kifti nuga reefihunniku alla peitu ja Banderas pidi seda kangutama, et mehed, mis te jamate, et tal on lauad olemas, et tulge ja võtke töö lauad endale. Ja mis te tegeleb ruumide rentimisega ja mingi rentnikul just olid sisse jäänud, et kuidas nendest lahti saada? Jah, et me viime hea meelega ja siuks ilusa prügi pidema, nagu ta ütles, et tal on jalus ja viige ära, et ta tahab, et laud ise hakkaks kõndima ära läheks. Jah, et meil oligi iga, kui ühe töö alustad ja keegi tuleb veel garaasi, siis kõik lauad on täis juba. Jah, kõik on mingid masu täis, et me saame garaasi upgrade'ida ja ägedamaks teha. Tegi täpist lähti juba või? Ma juba võtsin alla. No vaatame, kui käima kõlepe. Ma olen kuulnud, et talvel olid need bussid niimoodi, et akud olid tühjad ükski läinud käima. See on nende mingi Renault või? Renault või? Vaatame, kui see läheb käima. Siin on siuke silt, et palun oota Näed, siuke ilus auto tuli ju bussi, valge bussi tagant välja. Et üks fänn võttis ühendust ja pakkus meile, et tal on siuke auto, et ta on sellega sõitnud. Ilusad 20 tollised väljed, et tal on vist isu sai täis ja tahtis endale kaatrit või midagi. Ja siis ta tegi meile pakkumise, et oske poisid ära. See algus ma ütlesin, et see on automaat. Et oi, et ma ei oska automaadiga äkki mitte midagi peale hakata. Aga siis mõtlesin paar nädalat ja mõtlesin, hea küll, me võime automaadiga võtta, vaatame, mis me taga teeme. Et meil oli siin veel huvilisi tuttavaid isegi endal, kes tahtsid endale samasugust autot ja sõidame natuke aega ise ringi sellega, vaatame, et auto oleks kõik vings-vongs korras ja vaatame, mis tast edasi saama hakkab. Noh, koristusteenused või? See on see suur kevad koristus. Jah, et väike random vlogi vahelise kevad koristus, kes videotest nägi, siis siia oli tekinud ise enesest mingi metallitöö laud puidust, mis oli rehvide ja õli tünni peal ja mille alla oli kohutul läbu kogunenud. Ja nüüd me sorteerimegi siin, mida on vaja, mida ei ole vaja, sellepärast, et sihuksed ägedad lauad andis meile üks fänn lihtsalt niisama. Täitsa uskumatu tervitused fännile siit meie poolt, et tänks laudades, jumala vägevad on.
siuksed lampidega ja selle restiga, kuhu saab tööristad kinnitada, et kolm tükki on neid. Vaatame, kuhu me neid siia garaasi ära paigutame, et garaas hakkab kitsaks jääma. Selle peab välja ära varsti. Selle läheb välja, jah, selle paneme kuugi nurka seisma või garaasi viime ära ja varsti saab projekt ka valmis, siis me saame veel korra ühe puhastuse teha, ma arvan. Et selle metalllaua teeme hoopis kevituslaua, see tuleb siia rehvi mingi, ma ei tea, see on nii paha rehvi pilk, et keegi võiks meile rehvi pinki pakkuda normaalse hinnaga, kasvu juut. Selle viime sallule tagasi. Selle viime sallule tagasi, jah. Aga saab rehve vahetada, aga ütleme niimoodi, et päris ebamugav on. Driftireftiga ei ole probleem, aga päris autoreffe tahaks ka vahetada, millele veelgi ära ei kriibi. Võt, siuksed lood ja lõppu magustoiduks näitame Nissanit ka siis, mis tast saab ja et ma natuke rääkisin, aga mitte väga palju. Peate ära kõik vaatama, mis me teeme siin ja siis magustoiduks on Nissan. Kõik ei tea, mis Nissaniga saab. Nüüd, kui ilusad lauad siin on nüüd. Martiniga nägime vaeva ja disainisime ja panime kõrgused paika siin ja tõstsime siin neid asju ümber igale poole siia, et Interi see vahend sai siia üles pandud ja kalenderika ja vampiira logo ja Interi meestele ma ei tea, kas ma julgen nälja teha vaata, et teil on need purgihoidjad kolmesed või neljased. Aga meil oleks siia 10 päkki vaja või 12 päkki oleks siia vaja. Et ma teen siin lolli nälja, ärge mitte tõsiselt võtke, et ei pea seda tegema. Aga oli 10 pakk sobiks siia jumala hästi meile, spetsiaalselt custom made. Võt ja siis tööriista keevituslaud sai komplekt sinna tehtud. Et seal on nüüd see metalllaud, kus saab keevitada kruustangit, siukest musta tööd teha. Et muidu kõik tolmas seal ära ja oli seda puru täis ja hästi tüütu oli. Et nüüd on ta natuke eraldatud siin teises nurgas, et siit maast on palju lihtsam neid asju koristada. Et siuke upgrade, et ei jõua ära tänada seda lauameest, et kes meile siuksed suurepärased lauad andsid. Et üks laud on veel üle seal, ma ei teagi, mis sellega saab. Et ma tean, et meil kollegidel Tartus seal headel sõpradel on ka siuke samasugune garaasi soetus ja ehitus plaan paigas, et võibolla see laud läheb sinna. Siis me saame sala ja öelda, et te saite meid laua, siis meil on unlimited access teie garaasi ka Tartus. Siuke välja pressimine. Tere Nissani mees. Mahud koos kaameraga ära? Mahun ära. See Nissan on suurem, mis tundub. See on täis luksus või? Tagurdus, kaamera, jutud, kõik. Ei, autod on. Aga mis see kangad? Vaata, see oli üks klipp, kus inimesed hakkavad oksendama, kui nad näevad seda. Sul ei tõmba oksed peale või? Jumala hea on, see täitsa ulme linnas on ikka väga mõnus. Ringrajal tõesti. Jah, et seda autot tehaks nagu kahtset komplekti vaata. Üks ongi võibolla siuke... Äkkilise manuaal on ju saad valida ja siis kui tahad lihtsalt ägeda edeva autoga sõita, aga lihtsalt ei vitsi käiku vahetada, siis saad osta siukse. Ja siit saab ise vahetada. See on mingi shift lock ka, mis ta teeb. Ma ei ole proovinud. Äkki siis ei vaheta alles, jah? Jah. Jumala mahekast on selles mõttes, et ta ei ole mingi suuke uimane, vaid nii kui vajutad, siis ikka imepistmesse. Imepistmesse, jah? Rool on värskilt ära nahatatud. Päris mõnus on sõita. Roolist on juba künni võtta, suuke kripp. Pane vaiksemaks on moodne aparaat, ma saan siin jälle selle copyrighti, üks video meil on, võeti monetiseerimine maha, nii et me jääme oma 15 eurost ilma praegu. Ei, see on küll kahju. Et garaas sai enam vähem sisustatud ja koristatud eelmine kord need ja pidime ja lubasime sellest autost rääkida. Mis me tast räägime? Oh näe, istmesoendud on ka. Elektriistmed jutud. Elektriistmed on ka, jah. Senoonid. Jõna, et siin on ka, see on ka USA versioos, siin on ka need garaasi avamist, need lukud kõik siin.
aken lahti ja. Sellega on üks probleem akendega, me peame vaatama. Ah, et nad ei lähe automaatselt alle? Nad ei lähe üles see aken. Ah, okei. Okay. Neid peab õpetama midagi, ma tean, mingi video on olemas YouTubes. Mingi et ütles, et ta ei tea, et seal see isu teis, et ta müüb maasele. Ja pakkus meile, et ta ei panda avalikult müüki seda. Me Martin käis Tartu saatamas, ma isegi, mul ei olnud aega käia vaatamas, mul oli auto ehitus poleli. No ma juba pikalt tegelikult rääksin, et lähme kuurime. No näe. Ta saatsis tegelikult päris ammu juba. Ta saatsis päris ammu ühe korra ja siis läks nakku aega mööda, siis ma kirjutasin talle ise, et küll me tuleb vaatame. Siis vaatasime, et siuke mäsu on selle sinise peale, sinise nissani peale. Et tahtjate nii palju, jah. Et võtame ühe veel ligi, aga noh, see selles mõttes, et see... No ma ei usu, see, ma ise ostsin ta välja praegu, on, aga, mm-hmm. aga ilmselt see mulle ei jää ja ka mitte meile, et võib-olla meie tuttav, mul siin on väga huvitatud. No on jah, siin huvilisi on veel olnud, et eks me vaatame siis põhimõtteliselt natuke aega sõidame ise ringi, teeme siin mingid nippet-näppet asjad ära, et mõtti vahetaski makki ära, siin oli teistsugune makk, üks makk oli riiulis olemas lihtsalt. Tal on äge velg on all ja... Ja ta läheb edev välja, see on räpitud nii-öelda, kiletatud üle siis. Arv on mingisugune 3M mingi räpp on. Jah, ja 20 tolli velg on all. Et autosid võib muidugi meile pakkuda, aga mitte siis põhimõtteliselt turuhinnaga. Yeah. Et me turuhinnaga võime auto 24 ise ka osta, et me oleme need säästuvennad, kes otsivad head diili ja võib-olla autol on mingi väike yeah. viga on küljes. Ja siis me ise natuke nokime, saame ise sõita ja siis me tahame seda hästi suure kasumiga maa müüa. No ei, no mitte hästi suure kasumiga. No aga natuke, kasumi, natuke kasumiga. Et midagi, kui me tööst ja tegemisest kasutame, yeah. siis me paneme lihtsalt aega. Ja et siis seda kasumit niimoodi vaikselt tekitada kuidagi, et saata neid ägetamaid ja edevamaid autosid kogu aeg. Et, kui teine aasta jookseb juba või kolmas varsti. See kaaler, dealer, wheeler. R8 on ikka kaugel veel. R8 on ikka kaugel, veel ei tule see väga hästi välja veel, aga me proovime. Algus tulebki harjutada võib-olla siukeste odavamate autodega kui R8. Ma näitan, kuidas drifti auto jaoks raha kogutakse eraldi. No nii. Jah. Et siuke ma avaldan teile ühe salatuse seda näete ka raha, siis kuidas see käib. See on teistmoodi sponsorlus. See on teistmoodi sponsorlus, jah. No, etab blink või? Nii iluse väljaga autot meil ei ole kõnud või? Jah, ei ole jah. Nii suure väljaga ka ei ole olnud ja vaata ilusad auguga ja soonega kettad on. Värsked paistavad isegi. Jah, pidurdamisel on küll väga mõnus, ei ole mingit vibraega midagi. Noh, näeb siuke täitsa äge välja. USA numbriga. USA auto jälle. Vaata, kui sa paad lukku selle, siis ta teeb piipi ka ju. USA auto teeb selle puups. Ma näitan teile oma seda rahavaru. Näete, see vedeleb seal. See on sponsor fond number 2, et ma kutsun kõik sõbrad tuttavad külla, et tulge, istuge, tiksuge, jooge lõud ja Viva Waterit siin. Ja siis siuke kahe kuuga kogunevad siuksed kotikud siia. Et neid on jääk kolm kotti jälle, neid ei mahu omegas ära, siis ma lähen sinna Taara punkti ja saan, palju saan, panen siia video alla. Näed, 3M. On see auto räpitud? Rappfilm 2080. On see kood, näidis või? Nii-öelda Nissan oma millega ta on. Ja seal värvi all on hõbe värv peaks olema. Mm-hmm. Kui juurde veel tellida on, siis on teadus. No väga äge. Ja kolmas see fond on ka, kust raha saab. Et meil on siin pensionisambad, garaasis vedelevad nurkates igal pool. Noh, ma vaatan, et siin on ikka normaalselt paar küppi vedeleb nurgas lihtsalt. Akud viime ka ära ja siis Forsis on mul neljas pensionisammas. Katalisaatorid ja TPF-id vanad, mis ei kõlba enam, mis on ära põlend ja kui vahepeal õnnestub, et ma vahetan neid, siis ma saan need endale ja viin need ära. Ja selle raha eest ma ehitangi näed seda autot täpselt. Ega muud ei olegi siin saladust. Et lihtsalt, kes senti ei korja, see 100 eurot ei saa. Ja muidugi palju tänu ka kallitele fännidele, kes on kõvasti toetanud seda projekti. Et ma kunagi, kui see auto valmis saab, siis teeme laivi, vaatame numbrid üle või. Palju see pull kõik maksma läks. Kui me täna juba siin garaasis oleme, siis lähme elustame seda Pantera, see Cougari ka või. Vaatame, kui see Panther võtab elu sisse või. Oh, Ford Kruger. Oja korra. Krüger, vaata, see mingi Krüger jõuduka tõid kunagi või. Kas see on ka mingi jõudukas või? See on jõudukas. See on jõudukas, jah. Oi, kui ilusad makroflexi remonti on kunagi tehtud siin, jah. Oi, aga vahi sisu või. Sisu on ka väga seks. Oh, vaata, ongi Cougar. Pantri märk on siin ju. Täitsa on ju. Manua, ha? 7000 pööret näitab punasesse. V6 on, näita V6. Kõrge peaks panna eras ise ka siia kutsuma, las selgitab oma jamarest. Siin on siuke õhutu. Lakut ei ole, aga loodame, et äkki see töötab. Ja, niimoodi, ma ei usu, et see nii töötab. Proovime. Akut on ikka vaja. Lähme võtame kuskiltki mingi suvalise aku sealt mu pensionisambast. Laename ühte.
Ei, mul on seal üks akk on töökorras. On see, seda ei tohi ära viia. Läkski käima, ei vaakuta ikka. Seal peab hoidma seda force starti peal. Force starti peal? Tema lasti läks väikse kõrdi akkupanga. Alguses oli tulet üle heledat üle. Ja, siin on väike nupp, näed. Force start button. Ja selle ai... Laadimist ei ole. Seda ei tohi ära võtta. Pane see peale, siis paneme uuesti käima ja sõidame ta sinna nurka ära. Ja siis meil on mõte on, et sellega tõesti ei ole midagi teha. Et seda me õnnetuseks küll kellegile müüma ei hakka. Et see on nii... Pomm, plahvatab. Ei, pane käima vastu. See on nii kehvas seisus, et seda ei ole mõtet kellegile müüa. Ja... Me lõpetame ta piinad ühte teist moodi. Kui üle 3 tonni ei lähe, siin on kõik seif peal. Ma ei tea, kaua see pank kestab, mille sõidad, aga sinna ära kohe. Ma olen sõidan sinna ära. Normaalne. Noh, jumala palju ruumi. Autosõidaks juurde vaja. Ford Kruger, teie auto palun. See on Panteras. Plaan on selle autoga siis minna kuugi romuringile või romurallile otsas mitte, aga romuringile, kus saab sõita niimoodi, et üksti selle vähe võid nügida. Muud tarka sellega teha ei ole, et me ei saa kellegile sellest tunnet suunnikud müüa, mis on ära mädanud. Tõmme, käima paneme normaalselt. Käima paneme normaalselt, ta ei lähe üle 2,5 või 3 tuhande pöörde. Muidu vähelt midagi üle mõttes. Ei ole, sõitsi pidudas ka, seisime eel maja lõpus. Selle suhtes on normaalne, selle jooni peab laadimust paneme. Jah, seal on valge klassi üles. Siin Marko on üritanud laser 3D printeri külge, ta ostis laseri eraldi ja siis on laserigast üritanud siukseid asju teha. Et ma ei tea, te võite all kommenteerida, kas kellelgi oleks huvi siukest asja taastu või. Et me võime siis teha mingit Svenni mörsti siukest, et laab välja lõigata. Et tegelikult on, need on lihtsalt katsetused praegu ja tegelikult saabki laseriga lasta siia pleksiklaasi sisse. Ja kui sa paned siia väikselt joodi alla, siis valgus see viht nurk muutub. Ja siis see on hästi äge heledav, siuke 3D logo on. See lõikab ära nende valguse, murrab seal kohe. Murrab valguse ära, siis ta logo kujutus, et piirjooned tulevad välja, et siuke asi helendaks nagu seda auto. Pleksiklaas, nagu õhus. Tavaline pleksiklaas, aga see osa nagu põleb. Kui see hästi pleksiklaas ongi puhas, siis ongi siuke tunne, nagu keegi oleks õhku joonistanud mingid jooned vaata. Et siuke efekt peaks jääma, et Marko proovib seda disainida ja siis üks mõte tal oli veel, et mul on telefoni korpus vaata, see on juba nii räsitud, aga mul on hästi palju neid, et prooviks siia ja sisse lasta, et vaadata, mõikada siis jääb. Et siukest mörtsi asja teha tulevikuks äkki. Meil siin toodang arenud kogu aeg. Jah, eks me iga vaja nuputama, aga nagu te näete, meil on hästi palju asju käsil, aga need paraleelselt kuidagi liiguvad need asjad kõik. Üks vahepeal saab rohkem tähelepanu kui teine ja üks tähelepanu allikas on siin. Et Martin on oma rebuilditud mootori täitsa lahti võtnud. See keevitus, mis sa sinna pumba peale panid, on vastupidanud isegi. Noh, jumal tänatud, et sellepärast see mootor kotti lendab. Lihtsalt üks väike õlilekke on, mida te vist olete juba ühes videos näinud või? Või Martin teeb eraldi episoodi? Väike õlilekke on ter mootor laialt. Jah, ja Martin juba mõtles, et ta hakkab siin upgradeima neid asju või? Et sa ostad 3-liitrise nukvõllid jälle mingid sisse või välja lased. Ja just vaata, kui nii laial on, siis sõkkivad igast ideed jälle. Muidu ei viitsiks vaata. Ja mis see, kompressori idee oli ka ikka või? Et see pole ka kuugi kadunud ja sellepärast ei ole tünasse minna, et tal ei olegi mõtet selle vabalt hingavaga minna, et ta tahab kohe kompressoriga ja pauku välja kõrata. Mul on siin jutud pooleli ära, et tahaks ära proovida ikka, et siuke 300 hobujõudu. Noh, käib küll striiklassi. Endal, sul on rõõgi kõrdi vähem. Kõrat, me vahetame siin Martiniga rahulikult selle värske 350 seti aknamootorid, mis on vähe väsinud ja kulunud ja ei tööta nii nagu vaja on. Ja siis vaja ees kuuleme, üks mees paarutab seal mingisuguse BMW-ga. No üllatus, kes see on? No vaata! Vana rullnok ise, nokakas tagurpidi pähe tõmmatud, see on vampiira nokakas või? On või? Seda ma ei anna sulle enam, Bemmiga ja vampiira nokakaga ei sõida. Martin sõidab ka. Martin sõidab ka. Kurat, ma võtsin tal nokaka käest ära juba, et ta ei anna vampiira nokakat enam. Kuule, me just viisime ühe su Krugeri ära siit, kurat, jalust sa vead meile seda prügi. Nüüd sa tõid järgmise või? Loodus tühja koht ei tali. Mis asi see on nüüd? Ma näen, et see on E36, 2.8 või? Hääle järgi või? Jah.
Vaata, ma tunnen hääle järgi BMW-d ära. Kui pott lahti käib. Tõmba jõuga. Ülrakas on niimoodi. Vars on niimoodi sees. Sportraal. Kas meil on tulemas streetklassi võistlejaid juurde või? Panderas hakkab drifti sõitma streetklassis või? Martini konkurent hoopis või? Oo, vaatab, KN filter. Võtab mootor. Martin võib õli lekked korda teha sul, kui tahad. Aga siin on tavaline kolle, mul on juba see upgradeud. Siin kehvem või? Ma tõlin siis kaks kompressor kiitju. Kus 6-7 võtsid vastu või? 6-7 võtsid vastu või? Seda pole siis. Palju maksid? Kaks tonni või? Rooste see 36 eest või? Arvan, et veel head kohta sul. Oi! Aga õigis Vemmil peab ikka auk sees olema. No muidugi peab olema. Aa, see, sellepärast see ongi kaks tonni, see on HKG oma. Vaata. Siin on. No. Magnus, kus sa oled? Kuule, vaata strutbaari taga. Oh, strutbaar on küll võimas. Jaa. See on nii väike auk isegi selle BMW kohta ju. Üllatavad. Naelad on all tutikad või? Jaa. Just lasi kuradi pooled minema, aga... Ei täna pole, jah. Palju õnne BMW ostu puhul, ma oleks Nissani ostnud. Martin on nii üksi igavasi kokku. Oleme Nissani kallal jälle, näed, siin ukse polstra maagistub, võt pane kinni, et see vahele ei jääks. Palju pisaraid jälle. Palju pisaraid igi valatud jälle, et nendel on siuke süsteem, et kui ukse kinni vajad, siis see klaas läheb üles minema, vaata, kui ukse lähti teed, siis ta tuleb nõksu alla. Ja mõlemad aknamootorid olid pekkisi. Et üks uus tuli autoga kaasa ja teise varastasime oranssi küljest. Ja siis tuli välja, et nuppude paneel on ka pekkis, et üks pool ikka tööle jääkanud. Ilmselt siin ei olnudki mootor. Siin oli seda paneel või? Ja kui sul siin oli... Tühja vahetsime jälle, tühja vahetsime. Et siin oli värske paneel ka üles, panime kasutatud selle, mis sinu oli ja sellega töötab. Kohe hakkas tööle. Ja teiselt poolt töötab ka nüüd. Martin peab oma pool ukse kokku panema. Ja siit... Siin on uks lukkus üldse. Siis kui kaamera käima vahet, siis ei tööta. Näe, nüüd läks üles. Ja tuleb alla ka. Töötab, töötab, jumal tänatud. Ja näed, vana mootorid on siin. Üks nendest vist on siis elus veel. Ei tea, peab vaatama. Võt, siuksed lood Nissaniga. Nüüd ma olen küll taarat ära viima, mulle aitab sellest jamast. Äkki see on ka Pemmi raha kokku kunagi. Tõmme selle kompakti ilusaks lõpuks või? No näed. Siia random vlogi mahub veel see ka, kuidas Martin lihtsalt lõuna ajast tulesid pooleks lõikab kompaktil. Aga sellest Martini BMW-st eraldi episoodi ei tule või? Enne ma ei ole näinud, et see oleks midagi filminud. Tuleb. Tuleb või? Sa oled salaja filminud niimoodi, et ma ei olegi näinud või? Ei, no ma mingit igat asja ei ole filminud, aga natuke ikka. Aga nägite, kuidas ma siin rikastunud olen, siis pudelite arvelt, pudelite tšekid on siin, 46 eurot ja 7 akut viisin ära, 7 aku eest saab. 73 eurot, peaaegu ühe uue aku saab 7 vastu. No mingi odavama klassi akusid ikka sööb juba. Jah, ja niimoodi me neid driftiautosid ehitamegi nende rahade eest. Ega siin mingit suurt saladust ei olnudki, aga nüüd te kõik teate, kuidas raha saab teenida. Ja võt, pudeleid korjama ja akusid varastama või? Tähendab, ei lähe midagi varastama. Kotte varastama ja akusid varastama. Ei ole soovit, me ei soovita varastada midagi. Aga... Need on need, mis üle jäänud on kõik. No võt, pange ikka like, subscribe, kommenteerige ja teeme, proovime ikka sellise random vlogi asju teha, näidata meie argipäeva. Igavad argipäeva. No tõmba rannaks käima, lõiks, tuli pooleks. Trollimisel. Oksjad on lõppenud. Teie pakkumine on hetkel parim, mis asja ma võitsin selles? Normaalne, ma olen passati omanike.